Living rogo eto boshor respect rodagia morda rodagia obosting phunuguri kha tini ching gobagrani tui phangbai tini Tipra Motha patini 13 jon MLA jottono kaham khlaioi kogorobai brok smai tangkha obon kaisa tini itihas o laibuma ongnai जों साइमानो Tipra hastego ase kebangma tini MLA tini Tiprasa strai जों ungmayako obon puila जों MLA ongo जों salai tongo जों strong opposition party ongnai positive जों politics khlainai tini o bidan sabhago जों kebangma kok narognai tini nangmani kok जों sanai obon जों smai tangjak te tini Tipra hasteni borok bahaino jotton nahori tongo tini Tipra Motha patini MLA rok jottono belaike dynamic jottono tini somaso nangnai khuknai borok rok जों mankha जों nai tong tabo tini borok nahori tongo je tate tini assembly go peacefully जों kok narognai kok tisanai te tini kebangma manthai sokdai tongmani abor जों salainai जों abor salaika जों positive leader जोंनाय tini opposition party जोंनाय Tipra Motha obone borobo nayo angkhagago tini angbo tongo tini maharaj tongo obone puila tini Tipra hasteri kabangma borok tini special Tipra sarok Khaina khaikha smaitangmani oro ceremony borok nai lekha kabangma prai 200-300 borok hapkha angkhagago obone puila ase kabangma tin borok nukkhana onek borok je borok assembly ma habya borok phai hapkha borok nukha belaike tongthok belaike srangmani din tini obonang sanai hadi jottono जों kha baksa khlaiei jabri baksa khlaiei जों samung tanglainai te tin Tipra hastena जों ujugot lang thangnai develop khlainai obono जों nayo जों jottono CO tin ADC tongo ADC bhaino जों tini bising जों tabok immediately o sabta bisingono जों khagago kaisa tini committee khlaijaknai negotiator khlaijaknai abono जों naising tongo klai angkhagago 2-3 mas bisingono जों जे वान समनि tini samu chanai je mara samani constitutional solution সাংবিধানিক অধিকার जों माननाय obor जों naising tongo gahaino hayang jottono tini belaike tongthokha tini hai sal जों mankha bono जों mujo tongnai tei ang jotto Tipra basirano tini Tipra sarano ani khabai khubbai ahamai yafaro sir ADC habang to totally Tipra Motha tabok gothon khlai dong ngai tabok sini assembly o 13 jon जों MLA ungkha tabok nini bkhakte samung khlaijani phaisingo tam kok kasar mung tongnai 13 jon MLA ei obono tini thanchani mari obono जों sabo tini bobagra sai tongo thancha kama tongnai khabak sekama tongnai जों phunuguri kha 13 jon MLA जों thanchani bagino जों mano obono waisibo nongyako te ADC bahaino जों thanchani bagino tini hamdalai bisingino जों ADC bahaino जों tabok Tipra Motha sarkar khai tongo omake जों turuk agongnai tini jora kam sopai tongo din kam sopai tongo isa dojjo tong din achingdi angkhagawo tini hammari जों mannai sir o jaga nung to thangnai bisirago MLA oi thangka mantri jai thangka kok borok bai question rok lai jaman ol jaga klaimano obo जों tini अधिकार tongo tomake kok borok obo tini state language abo recognized language जों प्रश्न rok jekono jinis जों kok borok bai singmano samano abo tamakeba tin borok asik phankrak yani bagui tin borok onek borok kok borok saya কিন্তু obo tin अधिकार tongo जों jekono borok question ba kok sanani bagui bo kok borok bene uttor mano hambai